Edi bantuin betulin genteng. Ya Allah. Aduh, lu ngapain di situ? Astagfirullahaladzim. Aduh, gimana sih lu? Lu bukannya ngebantuin yang ngejemur, malah ngebenerin genteng orang lu. Iya nya iya, ntar ayah bantuin. Halimah, aku yang minta tolong. Lagian, nih gentengku tuh pada bocor. Di rumah kan gak ada yang bisa benerin. Ayah, nih minumnya ya. Kalau haus aku taruh sini ya. Makasih, Cing. Dikira anak gue tukang bangunan kali. Sri, lu kan punya anak laki. Kenapa lu biarin ngejogrok aja di situ? Kenapa lu kagak suruh aja si Abang ngebenerin genteng lu yang bocor? Cincing, kan luar takut. Orang bukan Spiderman yang pinter manjat-manjat. Ya kan, Mi? Iya, Lima. Lagian si Anwar itu takut ketinggian. Nah, kalau Anwar kenapa-napa gimana? Buset. Nah, kalau anak gue kenapa-napa gimana? Udahnya, apa salahnya sih bantuin tetangga? Abis ini ayah bantuinnya jemur baju. Ntar lagi juga kelar kok. Seharusnya nih ya, Nya itu bangga sama ayah. Selain jago main bola, ayah bisa benerin genteng juga. Ya udah, tapi buruan ya. Nah, gitu dong yang manis. Jangan marah-marah aja. Iya, Cing. Ntar darah tinggi lu. Ya tapi tergantian ya. Ama kudu mau ngebantuin gue setrika. Awas kalau kagak mau lu. Iya, oke. Bagus. Benar latihannya. Nih. Bocah-bocah. Lu kenapa sih kagak pernah ngajak si Anwar main bola? Percuma, Cang, ajak si Anwar main bola, nendang bola nih, tak bisa dia. Masa sih? Jangankan nendang bola atuh, Cang. Dioper bola teh, si Anwar malah kabur. Iya, Cang. Mending Roha aja, Cang. Udah jago bisa diandelin lagi. Ah, Roha aja, Cang. Cang. Dia itu kalau nyundul bola langsung masuk. Aja yang diajak. Ngomong apaan lu? Waduh. Dengar ya, sampai lu ajak anak gua Rohaya main bola, ya. Lu, ame lu, urusan sama gua. Paham lu? Cang. Paham. Hebat lu. HP lu. Main bola. Li, gua heran itu bocah-bocah takut sama lu, sama gua kagak ada takutnya. Ay, hati-hati. Aduh. Tangan gua diinjek. Iya, maaf. Ayah, pasti kamu capek banget ya. Aku lapin ya, sampai nggak tega liatnya. Tahu aja lo gue lagi keringetan. Ya tau lah. Tuh, jagungnya sekeringet-keringet. Keringat sejagung-jagung. Jakarta emang banyak cerita Rohaya dan Anwar Pasenike. Celakanya zaman Siti Nurbaya kehilang lagi. Dia berdua orang tua kagak ngerti anak. Ya ampun Rohaya, buruan bantuin Nya sini. Iya Nya, ntar. Ih, ntar dulu Ayah, keringetnya masih banyak. Ah, kelamaan lu nyanyi. Nih, dah. Dih, dasar lu cewek RG Strip. Kalau kagak dilempar, gue ditinggal. Hah, keringet Ayah. Ah, keringet anduk bekasnya Rohaye. Kagak bahkan Anwar cuci. Bila perlu, Anwar laminating nih anduk. Udah sini anduknya Mami cuci. Ih Mami, Anwar aja yang nyuci. Udah, Mami aja yang nyuci. Anwar aja, Mi. Mami aja. Anwar aja. Udah Mami aja. Anwar aja, Mi. Tuh, gimana? Masih mau nyuci sendiri anduknya? Ah, Mami mah. Yaudah deh, Mami aja tuh yang nyuci. Ya ambil dong. Ih Mami, Mas Anwar disuruh megang comberan. Emangnya Anwar kecoa?